Azul fell-awen s umata. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettawi-ken ɣer ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ama zik, ama tura. Ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, idles-is, timetti-s, d wayen akk i s-d-yezzin. Nerza-d ass-agi beddemma ɣer taddart n Ccerfa, i wakken ad d-nemlil d wucbiḥen-agi yetturaren deg les films n teqbaylit. Azul fell-ak, a Ǧahid. Azul fell-am, azul, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s uɛraḍ-agi i ɣ-d-tɛerḍem akkagi. Tanemmirt. Azul fell-am a tucbiḥt. Azul, azul fell-awen s umata, tamurt akk n Leqbayel. Yid-wen Ṭeyyeb Cif Rezqiya akked yemma. Azul fell-am. Azul fell-am a madame. C'est Saïdi Karima, nekk d yelli. I snat, tayemmat d yelli-s, i snat tetturaremt, yak? Anɛam. Ma ulac uɣilif, ansi-kent? Nekkni deg Induz, Ayt Rẓin. Sut Ɛebbas? Anɛam. Allah ibarek. Akka d-tettwalim, llant yid-neɣ snat Sut Ɛebbas, yella yiwen yid-neɣ n At Ccerfa, Ciban Ǧahid. Ad zwireɣ yes-k. Ǧahid, tettwassneḍ akka s yisem n Pas de chance deg les films-ik akka, Ǧahid? Voilà, Pas de chance-agi, leɛbeɣ ɣer Ɛaziz Ben Bekku. Lfilm-is Taḍsa di twaɣit. Bon, asmi yefka-yi isem-agi n Pas de chance, leɛbeɣ-d Pas de chance. Iɣemmer-iyi. Atta yelli. Allah ibarek, attan d tasekkurt n Leqbayel. Ula d tagi tceṭṭeḥ daɣen. Azul fell-am a tucbiḥt. Ini-d azul. Ini-as azul. Ini-as azul fell-awen. Azul fell-awen. Tḥemmleḍ ad turareḍ akka ula d kečč? Yettaɛǧab-am baba-m mi ara yelɛeb? Tetturar, tettekki, tettekki. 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 Tanemmirt. Ǧahid, ma ulac uɣilif akka ɣ-d-teḥkuḍ. Tesɛiḍ isem nniḍen waqila, yak? Bon, deg lekwaɣeḍ, bon, qqaren-iyi Smaɛil Ciban, ma dagi kan deg tmurt Ǧahid, ma ar medden akk Pas de chance. Pas de chance. Ṣṣeḥ ur tesɛiḍ ara la chance, ur tesɛiḍ ara rrezg neɣ tesɛiḍ? Bon, la chance tella, mais ruḥ af-itt. Medden akk sɛan la chance, meɛna ruḥ af-itt i keččini. Melmi ara d-tas la chance-agi? Ǧahid, melmi tebdiḍ akka tetturareḍ deg les films n teqbaylit? Bon, leɛbeɣ ddeqs akken isura, mais llan wigad i d-ibanen, wigad ur d-ibanen ara. Par exemple, nekkini leɛbeɣ déjà la première fois i leɛbeɣ, leɛbeɣ ar Ɛumer Bugerra, Tezmalt, yessawel-iyi-d, leɛbeɣ yid-s, leɛbeɣ d win Muḥemmed Raḥal, le Combat de cœur, nexdem-it deg Lbura, ɛṭih ṣṣeḥḥa, ula netta yessawel-iyi-d. D acu, ttaken-iyi-d les rôles imecṭaṭaḥ kan akka. D acu, asmi d-ɣliɣ Lɛaziz Ben Bekku, yefka-yi leɛbeɣ rôle principal, yefka-yi Pas de chance, yesɛa-yi di confiance. Leɛbeɣ-d, lḥemdulillah, wissen tura lɣaci ma yeɛǧeb-asen neɣ ur sen-yeɛǧib ara. Balak ma twalaḍ kemm. Walaɣ igerrez, iḥudd-d, Allah ibarek. Ibarek fik. D acu tessarameḍ akka, Ǧahid, ɣer zdat? Ay adra tessarameḍ akka ad tettwassneḍ ugar, ad tettekkiḍ deg yisura ugar, neɣ d acu-t usirem-ik? Nekkini asirem-iw, bɣiɣ la région-agi-nneɣ nesɛa les comédiens, nesɛa. Ayɣer ur nettemɛawan ara deg wagar-nneɣ, ama les sponsors, ama nezmer ad nexdem kra neɣ kra. Comme titi deg Bgayet akk, Ssaḥel-agi akk, nezmer ad nexdem kra neɣ kra. Mi aql-aɣ nessusem akk, Lbura ulac. Ulac. Bgayet ulac. Ala Tizi Uzzu yettḥerrik d acu txeddmen akka bien. Ma nekkni lǧiha-nneɣ temmut. Ayɣer ur nettbuji ara? Nekk aql-i kkreɣ deg ulac, deg ulac, xeddmeɣ deg ulac. Nettessi ad d-nefk. Ilaq ad nemɛawanet, ilaq ad nedduklet. Ur yezmir ara yiwen ad yexdem i yiman-is, ilaq ciṭuḥ n lemɛawna i wakken Afus deg ufus, ad nemɛawanet. Ncallah, mazal ad d-uɣaleɣ ɣur-k, a Ǧahid, ad d-uɣaleɣ ɣer tucbiḥt-agi daɣen. I kemmini, ansi d-tusa tekti tikkelt tamenzut i wakken ad tettekkiḍ akka deg isura n teqbaylit? Nekk a massa, deg mi lliɣ d tamecṭuḥt, ttḥibbiɣ lfen, ttḥibbiɣ lecɣal-agi s umata. Bdiɣ mi lliɣ kan d tamecṭuḥt deg uxxam, petits vidéos, imar-nni tella l'application Likee et tout. Après, yeffeɣ TikTok, xedmeɣ les TikTok. Après, uɣaleɣ un peu de théâtre, s ufus lemɛawna n Ǧahid, lḥemdullah, tura aql-aɣ nxeddem cwiya, nebda. Ncallah ad yili ujdid akka d asawen. Ncallah, tebɣiḍ akka sya ɣer zdat ad tettekkiḍ deg isura akka, ad d-banen akka di tiliẓriyat neɣ deg tilivizyuyat, ad d-banen? Anɛam, a madame, bɣiɣ ad d-ban, bɣiɣ ad d-nban, bɣiɣ ad nefk l'image lɛali i tmurt n Leqbayel, i wakken ad d-tban am nettat am wiyaḍ. Tanemmirt. Ad d-uɣaleɣ ɣer yemma-m, azul fell-am i tikkelt nniḍen. Azul, azul a Ḥmayan. I kemm, melmi i m-d-tusa akka tekti ad tettekkiḍ akka deg isura n teqbaylit? Wallah, mačči buhan ayagi. Mačči aṭas ayagi? Mačči aṭas ayagi. Amek i m-d-tusa tekti ad tekkiḍ kemm akked yelli-m deg yiwen usaru? Cukkeɣ yewɛer ciṭuḥ akka tayemmat taqbaylit ad tekki nettat d yelli-s deg yiwen usaru. Ad m-d-iniɣ ṣṣeḥ, mta ara tebɣuḍ lḥaǧa ur d-yettas ara yuɛer. Bɣiɣ-tt lḥaǧa-agi, hedreɣ-tt nekk d yelli, amek, ḥemmleɣ-tt lḥaǧa-agi. Yusa-yi-d, ça va. Yettma, ay yeḍra ur d-tmugreḍ ara akk uguren, imi timetti-nneɣ, am akken neẓra timetti taqbaylit, d tin yeččuren d les interdictions, kulci aṭas d leḥram, ur tezmir ara tmeṭṭut ad tesnufes akken i s-yehwa, ayen txedmeḍ ad as-xedmen awal, ur kem-yejjini wara ahat wannect-agi? Ur tecliɛeḍ ara akkit? I kemm daɣen, am akken i d-nenna, yewɛer akka ad terẓeḍ akka, neqqar-as les tabous, timetti-nneɣ, timetti taqbaylit, d timetti yeččuren d les tabous, kulci d leḥram ɣur-neɣ. Ur m-d-yusi wara ahat wayagi? Annect-a, a madame, ur selleɣ ara. Ur selleḍ ara neɣ ur smuzguteḍ ara? Ur smuzguteɣ ara. Xaṭer ma smuzgteḍ ad tesleḍ. Ma smuzgteɣ ad sleɣ, mais ur ttarraɣ ara lbal-iw ar ɣur-sen. Xeddmeɣ axeddim-iw, s uzekka ad naf ayen lɛali. Ad nmudd message i teḥdayin belli mačči d argaz kan i izemren ad yexdem lḥaǧa lɛali. Uma d tilawin zemrent ad xedment, balak zemrent ad xedment akter. Akter n yergazen. Akter. Ur d-neqqar irgazen diri-ten, mais même tilawin sɛant amkan-nsent deg tmetti. Deg tmetti, d tidet. Sɛant, am nutenti, ulac la différence. Am nettat am urgaz d yiwen ufus, ur yezmir ara urgaz ad yexdem axxam. Tameṭṭut tezmer ad teddem axxam iman-is. Par exemple, yemma, ad tt-yeḥrez Rebbi, teddem axxam iman-is. Donc, nettat, pour moi, c'est un exemple. C'est un exemple. Nettat d argaz, nettat d argaz. Tanemmirt. Chapeau pour elle. Merci. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-akent. Ad uɣaleɣ ɣur-k, Ǧahid. Amek i tessawḍem temlalem-d akka d teḥdayin-agi seg At Ɛebbas? Tigad-agi xedment le théâtre, nemlal deg Tizmalt, deg Tizmalt, u nemlal daɣen deg lfilm. Nemsefham, ad nxedmet akken d lwaḥid, Kika, Allah ibarek, taqcict lɛali mliḥ, mliḥ. Tefhem, yerna tleɛɛeb très, très bien. Yemma-s daɣen ur txuṣṣ ara. Nniɣ-as pourquoi pas Lɛaziz Ben Bekku, asmi ara ndimari lfilm Taḍsa di twaɣit, ad kkint ar ɣur-neɣ. U ttekkint daɣen deg lfilm-agi n Tturna i yelɛeb akka deg-s. U même temps aql-aɣ daɣen nleɛɛeb actuellement ar Nadia Rezqi. Nesɛa lfilm daɣen, un court métrage, aql-aɣ nesyi, nettripiti, neḥfeḍ. Ad d-yeffeɣ ɣer zdat? Bien sûr, ad d-yeffeɣ. Aql-aɣ ɛni nxeddem pour rien, ɛni nettazzal pour rien ihi? Ilaq, ilaq ad d-yeffeɣ ɣer tafat. Bien sûr, ilaq ad nxedmet. Nekk lḥaṣul, nekkini ḥemmleɣ lfen, ḥemmleɣ axeddim. Ma d lehdur n medden yenna-yi-d neɣ nniɣ-as, nekkini wigad-nni ur selleɣ ara. Xaṭer akk ad rnuɣ ad sleɣ i lehdur n medden, nekkini ur xeddmeɣ ara akk. Ad qqimeɣ deg uxxam. Ay tsemḥeḍ a Ǧahid, akka i d-samiɣ ula d keččini timetti-nneɣ, mačči d tameṭṭut kan i tesseḍlam, ahat ula d argaz keččini, ahat lukan ad tesmuzgteḍ aṭas ara tesleḍ, neɣ xaṭi? Bien sûr, ad tesleḍ lehdur, matalan ad leɛbeɣ d tmeṭṭut. Akini yiwen, amek akka tleɛbeḍ d tmeṭṭut, keččini tjewǧeḍ? Bien sûr, je suis comédien, zeɛma ad leɛbeɣ d tmeṭṭut-agi normal. Ad leɛbeɣ d tmeṭṭut-agi, ad leɛbeɣ d tmeṭṭut-agi, obligé, d Allah ɣaleb. Yettma ad tessiwḍeḍ izen, lmisaj i tmetti. Ya, daɣen i tlirt lḥaǧa ad tt-id-iniɣ, l'important, tagi ilaq ad tt-id-iniɣ, tagi ilaq ad tt-id-iniɣ. Tilawin deg uxxam, par exemple, yezmer ad tesɛu argaz-is, c'est un comédien, yezmer ad ilɛeb, par exemple, film n tayri. Mačči, par exemple, ilɛeb kan film n tayri yid-s, atan iḥemmel tameṭṭut-nni. La, ilaq ara nesɛu les arrière-pensées. Xaṭer tilawin-nneɣ, llant tin yeɣran, normalement, tefhem, teẓra kullec, mi tigad-agi ur yeɣrin ara, ttkemmilent tlawin deg ubrid. Ḥeqqa argaz-im, tɛemmdeḍ-as akk ixeddem akkenni, ttawint-d lmacakil, les problèmes ar tmeṭṭut. Nekk déjà aql-i sɛiɣ ciṭ les problèmes deg uxxam, ɛla ǧal n wannect-agi. Mi tt-ssiɣ ad tt-qenɛeɣ, lḥemdullah, tura tuɣal tefhem, teẓra. Bon, ma xedmeɣ la photo n comédien skanɛeɣ si tmeṭṭut-iw deg uxxam, ayen bɣuɣ xedmeɣ, teẓra tmeṭṭut-iw. Yelha, akka. Wah, Rebbi kan, tenna u tenna-agi, ilaq ara asent-ismuzget. Ad yettwikkes. Ma yebɣa yiwen ad yaẓ ar zdat, ur ilaq ara ad yesmuzget. Voilà, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Tabaḥant, ahat yella kra i tebɣiḍ ad d-ternuḍ akka, neɣ i leqraya teqqareḍ neɣ ala? Bien sûr, qqareɣ. Anida? Lycée Ḥefṣa. Lycée Ḥefṣa deg Uqbu. Ah, Allah ibarek. Teqqareḍ tamaziɣt neɣ? Bien sûr. Ur kem-yesɣarayen? Ur ttkidibeɣ a madame, ur ssineɣ ara. Tabti neɣ ala? Ḥamiduc. Non, d tameṭṭut, mais ur ssineɣ ara isem-is. Parce que rniɣ tajdiṭ ar dinna. Ɣas akka ur ssineɣ ara isem-is, ma yella ad twali la vidéo-agi, inchallah, neɣ ad s-iniɣ tanemmirt-im aṭas, aṭas. Tanemmirt akk i lecyux-iw. Ttḥibbiɣ-ken akk i tegmi, wid yesɣan mi lliɣ mecṭuḥa ar temɣer. Ssarameɣ les comédiens nniḍen, ɣas akka ḍefrent lfen et tout, mais leqraya, d tamenzut. Leqraya. Steɛṛfeɣ, wagi daɣen ula d izen ad t-id-ssiwḍeɣ, ɣas ad tḍefreḍ abrid akka n lfen, neɣ mi leqraya wahab ad tili d tamenzut deg wallaɣ. I kemm akka, s yisem-im akka d yemma-s n tucbiḥt-agi, d acu ara as-d-tessiwḍeḍ akka srid, ad as-t-id-tiniḍ, d acu tessarameḍ daɣen ɣer zdat? Ssarameɣ-as nnaǧaḥ d amezwaru, qqareɣ-as a yelli leqraya-inem ur ttferriṭ ara deg-s. Txeddem tani la boxe. Allah ibarek. Deg At Rẓin. Terna lfen-agi, mennaɣ-as ttewfiq, ncallah. Ncallah. Ṣafi tkerḍ-as ula i la boxe. I leqraya tḥerceḍ ciṭuḥ? Ça va, normalement ça va, alḥemdulillah. Ncallah, lbak mazal, neɣ? Mazal. Aql-in tura niveau première année, ncallah. Mazal am 2 ans, ncallah, ɣer zdat. Newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ, ad zwireɣ yis-m. D acu-t wawal n taggara ara d-tefkeḍ i widak i ɣ-d-yettmuqulen? Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ma tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ azul, neɣ ma yella wi kem-iɛawnen yiwwas, s-tiniḍ, neɣ? Ɛawen-iyi Ǧahid, s-iniɣ barakallahu fik, Ɛaziz, s-iniɣ barakallahu fik. Tanemmirt. I kemm ad tessiwḍeḍ akka azul, neɣ s-tiniḍ tanemmirt i walbeɛḍ? Ssiwḍeɣ azul pour toute la Kabylie. Ssarameɣ pour tous les comédiens ad rebḥen, ad afen tafat, ncallah. Et bon courage pour tous et merci. Ṣaḥit. Ǧahid, awal-ik n taggara? Awal-iw n taggara, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akk, as-nini akk i la Kabylie, ncallah iɛǧeb-asen wayen i d-nexdem. Ad ruḥen ar YouTube, Ciné Kabyle, Murad Bucafa, ad afen lfilm Taḍsa di twaɣit i yexdem Lɛaziz Ben Bekku. Mazal ad nexdem deuxième, normalement septembre akka ad t-ndimari. Tura aql-aɣ nxeddem lfilm-agi. Nekk aql-i ttsellimeɣ akk taddart n Ccerfa, wigad i ɣ-iɛawnen, neɛṭihum ṣṣeḥḥa, akk taddart n Ccerfa, fkan-aɣ akudma, ama s wigad i ɣ-d-yefkan ixxamen, ama wid i ɣ-d-yefkan akudma, akk ɛawnen-aɣ, ad as-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wen-ibarek Rebbi. Wa as-iniɣ i Karima, d tameṭṭut lɛali, Allah ibarek. Kika daɣen d taqcict d lwiz, Allah ibarek. Aql-aɣ nxeddem lwaḥed, ncallah ad ɣ-yessiweḍ Rebbi ar lebɣi-nneɣ d aya. Ncallah, tanemmirt a Ǧahid, tanemmirt. Bye bye ula d kemmini, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, kul ssuɣ ara kem d tmeddakelt-im tusamed. Tanemmirt. Smeḥt-iyi, atan. Tanemmirt-ik a Ǧahid, tanemmirt i tucbiḥin-agi d-yellan akka yid-neɣ. Timetti taqbaylit ass-agi tuḥwaǧ irkel arraw-is, neḥwaǧ irkel ayen ara d-yernun amaynut i tmetti, isura d umezgun ssawaḍen-d izen s wazal-is i la société neɣ i tmetti. Nniɣ-d ssarameɣ-awen abrid igerrzen, ssarameɣ-awen afud igerrzen di leqdic-agi. Ncallah ad tawḍem akk ar wayen tessaramem. Nekk ad wen-d-iniɣ ur smuzgutet ara, abrid n lfen d abrid zeddigen. Ddut s tebɣest, aql-aɣ irkel yid-wen. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ɣ-ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Gemmaḍ akin, gemmaḍ akka, ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.